ke kumu pūhala i pulu ai ka ʻehukai a hiki i Keaʻau e ʻohuʻohu mau ana i ka liko lehua, aloha nui kākou. ʻO wau kēia ka waha ʻōlelo o kēia pukana Mahalo Huliau ʻo Kūhā Corregidor. Aia au ma ka papa 12 a he kupa au no ka ua Kīpuʻupuʻu. Aloha, ʻo Kawaiʻaeʻa Santos koʻu inoa. He haumāna wau ma ka papa 12 a noho wau o Waiākea Uka. Aloha nui kāua e Kumu Kealoha Pauʻole, ke ʻoluʻolu e hoʻolauna iā ʻoe iho. Hiki nō, aloha nui nō kākou. ʻO wau ʻo Kumu Kealoha Pauʻole Ahuna. A no ka ʻāina hoʻopulapula o Keaukaha kēia, a hānau a hānai ʻia ma laila, a hiki i koʻu wā ma ke kula waena, ua neʻe i Waimea no kekahi mau makahiki. A laila, ua lilo ka ʻāina o Waiākea Uka, koʻu ʻāina hoʻokama, a ma laila wau i noho ai me koʻu ʻanakē, a iaʻu e hele ana i kēia kula kiʻekiʻe ʻo Kamehameha ma Hawaiʻi nei. Mahalo. He aha ka waiwai o ka ʻōlelo Hawaiʻi iā ʻoe a no ke aha? ʻAe, he nīnau maikaʻi nō kēlā, mahalo ka nīnau ʻana mai. ʻO ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻo ia ka mea e, ʻo ia kēlā kaʻā e paʻa ai ka mauli o ka, ko kākou mauli Hawaiʻi. A no laila, ma o ka ʻōlelo Hawaiʻi e hiki ai iā kākou ke ʻimi i kēlā pilina me ko, me ka poʻe i hele ma mua o kākou, i ola ma mua o kākou, ko kākou mau kūpuna. A no laila, i koʻu manaʻo, ʻo ka waiwai o ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻo ia hoʻi ka ʻike, ka ʻike ʻana i kēlā mea e Hawaiʻi ai ko kākou ʻano, ko kākou kanaka ʻana, ko kākou nohona. A wahi a ʻoe, ua hele ʻoe i ke kula nui o Ka Haka ʻUla o Keʻelikōlani. A no laila, inahea ʻoe e um, hoʻoholo e aʻo i ka papa um, mōʻaukala? E, ʻae, he nīnau maikaʻi. ʻO ka, ʻo ka ʻoiaʻiʻo, a ʻaʻole wau i, i manaʻo ʻo kēia ana ke kumuhana aʻu e aʻo ai. A, ʻoiai, Iaʻu ma ka laepua, a ʻo ia hoʻi nā makahiki mua he ʻehā ma ke kulanui, a ʻo ka mōʻaukala nō kekahi o kaʻu mau mekia, akā ua lilo nō ka haʻawina Hawaiʻi a me ka ʻōlelo Hawaiʻi kaʻu punahele. A no laila, ua pālua ia mau mekia iaʻu ma ka laepua. A Ua manaʻo wau e lilo i kumu mōʻaukala, eia naʻe ma ka makahiki hope o kaʻu laepua ʻana, nui ka paipai ʻia oʻu e hoʻomau ma ka papahana a ma Ka Haka ʻUla i mea e aʻo ai i ka ʻōlelo Hawaiʻi, ka haʻawina Hawaiʻi ma laila. A no laila, ʻO ia kaʻu hana ma mua pono o koʻu hōʻea i ʻaneʻi no ke aʻo ʻana i ka mōʻaukala pae honua. A no laila, ua, ua makaʻulia ka, ka ʻoiaʻiʻo kaʻu lilo ʻana i, i kumu mōʻaukala o kēia ao holoʻokoʻa, no ke ao holoʻokoʻa. ʻOiai, ua manaʻo wau, noʻonoʻo ana wau, pehea hou aku e hiki ana au iaʻu, kala mai, ke hoʻomau i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma kekahi kumuhana hou aku i lohe pinepine ʻole ʻia i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma laila, a no laila, no laila wau i hoʻo, i hoʻoholo ai e, e noi no kēia kūlana, a ma ke ō ʻana o kēia kūlana iaʻu, a ua nui ka hauʻoli, a nui ka, nui koʻu makemake a i kaʻu aʻo ʻana iaʻu ma ʻaneʻi. A i kēlā wā, ua ʻike anei ʻoe e aʻo ana ʻoe i ke kula kiʻekiʻe? A i ʻole ʻoe ua hoʻoholo ma, or ma hope o kēlā? Ma ka hoʻomaka o kaʻu laepua ʻana, ua mana, ua makemake nui wau e aʻo i ma, ma kēia pae, ka pae kula kiʻekiʻe. Eia naʻe, e like me kaʻu Ma ka paipai ʻia oʻu e hoʻomau ma ka papahana ma Ka Haka ʻUla, ua hiki iaʻu ke aʻo ma ka pae kulanui. A no laila, iaʻu ma laila, ua aʻo wau i ka papa ʻōlelo Hawaiʻi a me ka papa ʻohana, he hoʻolauna i ka moʻomeheu Hawaiʻi i nā malihini. Nui koʻu makemake i kēlā, ʻoiai ʻo nā haumāna, ʻo nā haumāna ma laila, makemake lākou e ʻimi i kēlā ʻike. A ma ka pae kula kiʻekiʻe, ʻo ka ʻekoʻa nō paha kēlā. No laila, pono e ʻimi i ke ala e hoʻohoihoi ai i ke kumuhana no nā haumāna ma kēia pae. Eia naʻe. ʻae, maikaʻi, ua maikaʻi kēia. Mahalo. Um, pehea ʻoe i hoʻohana i ka ʻōlelo Hawaiʻi i kēlā lā me kēia lā? ʻAe, a nui, pōmaikaʻi wau, ʻoiai, ʻo ka hapanui o nā kumu ma ke kauhale pili kanaka mōʻaukala, he mau ʻōlelo Hawaiʻi lākou. No laila, ʻaʻole i loli nui mai koʻu wā ma ke kulanui, ʻoiai, iaʻu ma laila, he ʻōlelo Hawaiʻi wale nō ma ka hana, a ʻo ka nui o ka ʻōlelo Pelekania ma ka papa, ʻoiai, ʻo nā papa helu haʻa kēlā. No laila, kēlā lā kēia lā, ke pau nā papa, hele māua ʻo Kumu Kalimahana i ka i ka ʻai, hoʻi i ka lumi papa, hoʻomau i ka ʻōlelo Hawaiʻi. No, ma nā ʻano kumuhana like ʻole, ʻaʻole no ke aʻo wale nō, akā, he aha nā mea hou aʻe ma waho aʻe o ke kula. A, a no laila, maikaʻi, yeah. Nui, nui koʻu mahalo i kēlā. Ka hiki ke walaʻau ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻōlelo ma ka ʻōlelo Hawaiʻi me nā hoa, a laila hoʻi wau i ka hale. Hiki iaʻu ke hoʻoikaika iaʻu ma ka hale ma ka ʻōlelo Hawaiʻi ʻana, ʻoiai ʻo kaʻu wahine, ʻaʻole ʻo ia he ʻōlelo Hawaiʻi, no laila, ke ʻōlelo wau me kaʻu mau keiki kekahi mau manawa lilo i ka ʻōlelo Pelekānia, ʻoiai maʻalahi kēlā, ʻoiai ʻano ʻē ʻeā ka walaʻau ʻana me kaʻu wahine, a laila ka walaʻau ʻana me kaʻu mau keiki, a laila ke walaʻau lākou iā māua ma ka wā hoʻokahi, pehea a pehea e e pono ai kēlā kaulike o ka ʻōlelo Pelekānia a me ka ʻōlelo Hawaiʻi. Pehea ka hoʻoholo ʻana i ka hānai keiki i loko o ka ʻōlelo Hawaiʻi? Ua hoʻoholo e Walaʻau piha i ka ʻōlelo Hawaiʻi me ʻoe? ʻAe, nui koʻu paipai iā lākou e walaʻau me aʻu ma o ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻO ke kō kēlā iā lākou? Hapa mai, hapa mai ke kō kēlā. A pēlā pū noʻu kekahi. ʻOiai, ʻAe. He he paʻakikī inā ʻaʻale ʻo nā mākua ʻelua he mau ʻōlelo Hawaiʻi. A ʻaʻale kēlā he hoʻohalahala i i kaʻu wahine. Nui kāna aʻo ʻana kekahi. ʻAno ʻakaʻaka mākou ma ka hale ʻoiai ma mua kaʻu mau keiki ke nuha i kaʻu wahine, namunamu mai iaʻu ma o ka ʻōlelo Hawaiʻi. Kēia manawa, ʻaʻole hiki ke hana pēlā, ʻoiai, ʻano ʻapo kaʻu wahine i kā lākou e ʻōlelo ana. A no laila, ke namunamu lākou, ʻapo kaʻu wahine, nuku ma ka ʻōlelo Pelekānia. ʻIke wau i kā i kā ʻoukou e ʻōlelo ana ma o ka ma ka ʻōlelo Pelekānia. A no laila, ʻae, ke ke ola nei nō ka ʻōlelo Hawaiʻi um, ma ma koʻu hale. Hiki ke hoʻoikaika i ke i i ke ola ehuehu o ka ʻōlelo Hawaiʻi ma ka hale, eia naʻe ke ola nei nō. Mamake wau e noi aku iā ʻoe i ke aʻo ʻana i ka papa mōʻaukala ao holoʻokoʻa me ke kuanaʻike Hawaiʻi, pehea ke aʻo ʻana i kēlā papa? ʻAe, no laila, ma ka wā aʻu i ʻike ai, ʻo kēia ana ke kumuhana aʻu e aʻo ai, ʻo kaʻu i hoʻoholo ai, Ma mua pono o ka luʻu ʻana, ma mua o ka luʻu ʻana i loko o kēlā kumuhana kēia kumuhana, ua mamake wau e hoʻopaʻa i ke kuanaʻike Hawaiʻi i loko o nā haumāna. Pehea e nānā ai kekahi Hawaiʻi i kēia kumuhana, a pehea paha e hoʻopili ai ka Hawaiʻi i kēlā kumuhana me ia iho. ʻOiai, ʻo ia ka mea e ʻokoʻa ai ko kākou nohona ma ʻaneʻi me nā kula ʻē aʻe, hiki iā kākou ke hoʻopaʻa i kēlā kahua, he kuanaʻike Hawaiʻi, ma ma kahi ma kahi wale o ka nānā wale ʻana i kekahi kumuhana. A no laila, ma ka hapahā ʻekahi, nui kā mākou Luhi paha lākou i kēia. Akā, ua heluhelu mākou i mau ʻatikala a na kekahi mau akeakamai o ka pae kulanui, a kekahi ʻatikala na Nālani Wilson Hokowhitu, a kapa ʻia Moʻokūʻauhau as Methodology. A ʻo ia hoʻi nā nā keʻehina o ka nānā ʻana o o kekahi kanaka i kekahi kumuhana. ʻO ka mua he ʻapo, ʻo ia hoʻi ka ʻapo ʻana i kekahi kumuhana. Ma ka pae malani paha, a eia naʻe, ma ka liʻiliʻi loa ua ʻapo ʻia. A laila, he hoʻonui ma hope o kēlā. Hoʻonui ʻia ka ʻike i aʻo ʻia. A laila, he hoʻopili. Hoʻopili i kēlā ʻike iā ʻoe iho. A laila, ma ka hopena o kēlā ʻatikala, he lōkahi. Pehea e lawe ai i kēlā ʻike a pau a hōʻea i kekahi wahi e ʻaelike ai nā haumāna ma luna o kekahi mea. ʻOiai, ʻokoʻa ko kākou ʻike ʻana, ko kākou nānā ʻana i ke, i ke kumuhana like. Hiki i nā kānaka he 24 ke nānā i ke kumuhana hoʻokahi, a loaʻa ana he 24 manaʻo ʻokoʻa. A no laila, pono e ʻimi i ke ala e, e pono ai kēlā, a hōʻea i kēlā wahi e ʻaelike. ʻAʻole pono e kākoʻo, akā, ʻaelike ma luna o kekahi manaʻo. A no laila, ma hope o kēlā, ua nānā ʻia kekahi ʻatikala, a na, he, he, oh, he aha kēlā, he ʻōlelo mua, a no kā Kepelino i, i palapala ai. Na Noelani Arista kēia. A Kālele ʻo ia ma luna o kēia kumuhana o ka, o kēia mea he Hawaiʻi ʻimi loa. A ua mamake wau e ʻike nā haumāna ʻo ka Hawaiʻi, ʻaʻole, ʻo ka maʻamau, ʻeā, ke nānā ʻia kēia mea he, he Hawaiʻi, e ko kākou mau mākua kupuna nō paha, ʻoiai, hānai ʻia lākou ma kekahi wā ʻokoʻa, ʻeā, o ke kuanaʻike no kēia mea he Hawaiʻi. A manaʻo nō paha, ah, ʻo ka Hawaiʻi, Moloā, hele i kahakai, ʻaʻahe hana, you know, ʻimi i ke ala maʻalahi e hele ai. ʻO ka ʻokoʻa wale nō naʻe, ʻo ka ʻokoʻa nō naʻe ka ʻoiaʻiʻo. He ʻimi mau, he ʻimi mau, he ʻimi mau i ka ʻike. ʻO ko kākou mau kūpuna, loaʻa kēlā kīnākau, ʻo ia hoʻi ka stigma, a ma luna o ko kākou mau kūpuna, ʻoiai, ua pau ka hana ma mua o ka ka hiki ʻana mai o ka lā ma ka lani. No ia kumu i hiki ai iā lākou ke nanea ma ka ʻolu o ka lā. A no laila, ua mamake wau e, e hoʻopaʻa i kēlā kahua i loko o kaʻu papa ma mua o ka luʻu ʻana i loko o nā kumuhana. Mahalo. ʻO kaʻu nīnau hope, ʻo ia ʻo, inā hiki iā ʻoe ke waiho i kekahi manaʻo i kēia hanauna, i kēia kula nei, he aha kāu e waiho ana? Ma nā wā a pau e hiki e ʻōlelo Hawaiʻi. Inā he ʻiʻini kou e lilo i kanaka i wali ka ʻōlelo Hawaiʻi iā ia, e hoʻāʻo, e hoʻāʻo, e hoʻāʻo, a e hōʻea ana nō i kēlā pae o ka hiki ke ʻōlelo wale i ka ʻōlelo Hawaiʻi me ka noʻonoʻo, ʻaʻole ka noʻonoʻo ʻole, akā ka noʻonoʻo ʻole. ʻAʻole pono e noʻonoʻo nui a unuhi i loko o ke poʻo, oh, pehea e ʻōlelo ai i kēia. A ʻoiai, no, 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 no kākou, he haumāna kākou a pau ma kekahi wā, a ua hālāwai nō kākou a pau me kekahi wā i ʻano hilahila ai kākou a ma ka ʻōlelo Hawaiʻi ʻana, a no ka makemake ʻole e hemahema. Eia naʻe, ʻo ka hemahema, ma laila nō ka haʻawina nui. A no laila, ʻae, he paipai wale nō e ʻōlelo Hawaiʻi. Inā ʻike ʻoukou he kumu ʻōlelo Hawaiʻi kāu kumu, e hoʻāʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAʻole kākou kumu e hoʻohalahala ana iā ʻoe inā hemahema. He hoʻopololei nō paha, akā ʻo ka hoʻopololei me ke aloha, ʻo ia nō. Oh, mahalo. Mahalo no ka hoʻokaʻawale ʻana i kekahi wā, i kekahi wā no ka launa ʻana me mākou. A mahalo nui iā ʻoukou no ka nānā a hoʻolohe ʻana mai. Mahalo. Mahalo nui.